Tražio sam ljubav ovako. riječima tuđim i to me činilo sve luđim i luđim. Jer ljudi su često na riječi mašta. Krećemo warm-up, čim su oni spremni, tako da kad napravimo warm-up da imaš maksimalno između 10 minuta i da nakreniš. Sad koji put doći na paralelno. Ok, onda ću ja biti dole na podu, onda bez prava. Susretu i šetnji da bar jednom osjetim ljubav i čar, svu njenu žar, bar jednom par. A onda sam shvatio da uzalud sam patio. Ako tražiš ljubav ti ne kumi moli, nego prvo sebe iskreno zavoli. Tad ćeš naći ljubav, samo se okreni, svud je oko tebe, u suncu, moru, meni. Ako tražiš ljubav nikada ne plaći, jer je uvijek nađu samo oni jači. Ako tražiš ljubav, za nju se ne bori, nego samo širom svoje srce